Is mis an Niamh ní Chróinín agus inniu tá muid ag léamh scéal faoi Gairdín álainn Mháire. Is ag Mháire na mBlath a bhí an Gairdín a báile sa phróiste. Bhí cuin le cura ag fás ann, losan na móra, gaeilge a dearga nóníní salcúcha agus pisin na cúra. Dósach na bláhanna go hóird agus go flúirseach i Gairdín Mháire. Le linn an tairí, ba ar éigean a decha an teach hain fiú. Bhí scoilnéamh póric díreach síos an bóthairí nó theach Mháire. Ní raibh irid agus blá bháin ag fás a glós na scoile. Thiúlach Mháire thar gata na scoile gach lá agus í ar a bailach go dtí an siopa. Nach mór an trua gan éon bhláhanna a bheith ag fás a glós na scoile. A dearach Mháire lena cat seamar. Maidin uair amháin tar éis na nullag, tháinig Mháire go raibh plúirí níos sneachta ag fás san air. Bhí siad dúiseathe a rís ní a chola an dhíomhrí. An bhfuil sé an nám agan cuairt a thuairt ar an scoil? Chruinní si a misneach agus chunag si ar ghuras na scoile. Is trua nach bhfuil blá ar beg fás a glós na scoile, ba bhrálam cúnamh a thuairt na páistí bláhanna a ás. Bhí riméid ar bhúntar áine. Tháinig Mháire na mBlath arás an ládar gcionn agus busca lán SCÉALTA beaga faoi na hascailecí. Tá dríochs na SCÉALTA a dúirt sí leis na páistí. Tá siad bídeach beag gan dach an anam go fóil ach gealam se díomh go bhfuil blá geal glóte iste i ngach éon ceann acu. Tháinig Mháire agus seamar go dtí an scoil gach lá chun cúnamh a thuairt na páistí. Bhreá leis na daltaí na plandaí a eáil ag fás. Bhreá le a bheith ag suagar le seamar freisin. Sulla bhfad, bhí na plandaí beaga láide go leor le haistriú amach go dtí an clós. Bhí glundar ar na páistí go raibh na plandaí ag fás sa Gairdín nua i glós na scoile. Ris mína bheile lo an sin. Dír siad ar Mháire cúnamh a thuairtómh glasraí a ás sa Gairdín freisin. An sin bheith glasraí a dá siad hain mar lón blasta acu nuair a thiocadh an saoire. Tháinig léitheanta fada gréine an tairí agus dós Gairdín mór álainn sa scoil. Bhí cuin le cura ag fás ann, losan na móra, gaeilge a dearga nóníní salcúcha agus pisin na cúra. Nach iad na bacha a bhí go sásta agus iad i muna gcuid oibre. Agus níos fearr fós, bhí glasraí brotha blasta ag fás ar gach taobh. Bí a fullán a dás na páistí iad hain. Bhí riméid ar bhúntar áine agus bhí Mháire anna bhródúil as an obair go léir a rinne siad ile. Ach nuair a thagach Mháire a bhaile, tar éistí a bheith ag obair go crua ag an scoil, ní bhíodh sí leach ó sásta. Ó a cheamar ar sa Mháire. Nach mé atá bródúil go bhfuil Gairdín có hálainn déanta agan den scoil. Ach féach nach raibh an deis agan éon obair a dhéanamh im Gairdín hain. Tá agla orm nach bhásaí blá ar bith an seo im líana. Lá ór na mhórach, thiúil Mháire go dtí an scoil mar ba gnách. Ach, cad é seo? Ní raibh páiste ar bille feiceáil in éon áit. Ní thuige mé seo. Mas tú cá bhfuil na páistí go léir ar maidin? A cheamar. A cheamar. A cheamar. Déach mór i ngach áit ach ní raibh éon ráirc ar cheamar. Thiúil si an bóthairí na bhaile go brónach. Cé a bhí sa bhaile rumpaí ach seamar. Agus ní hé seamar a bháin a bhí ann. Bhí páistí na scoile a dismóthirí agus na múntarí go léir ag fannach sa Gairdín rumpaí. Tá muid anna bhuíoch as an obair a rinne tú ar Gairdín na scoile ar sa múntar áine. Tá sé an námanis na bláhanna a chur ag fás an seo i do Gairdín hain comá. Nach í Mháire a bhí sásta. Agus sulla bhfad, bhí Gairdín Mháire na mBlath có hálainn agus a bhí riamh.